Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Yang saya hormati semua penonton-penonton yang menonton siri Tazkirah online daripada channel ini. Semua tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari, para penonton sekalian, alhamdulillah, banyak-banyak kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izinnya dan juga dengan limpah dan kurnianya maka dapat lagi kita bertemu dalam tazkirah ini. Insya-Allah kita doakan ya, dengan izin Allah ya, dan berkat selawat dan salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad SAW. Moga-moga apa yang akan disampaikan nanti dapat memberi manfaat berguna kepada kita dan dapat memberi ilmu ataupun kita dapat jadikan sebagai iktibar untuk hidup kita di dunia dan di akhirat ini, insya-Allah. Para penonton sekalian, alhamdulillah, di minggu-minggu yang lepas, di tazkir yang lepas, kita telah menceritakan tentang salah satu di antara tanda kiamat, 10 tanda kiamat ya. 10 tanda kiamat yang besar itu salah satunya yang kita bincangkan pada tazkirah yang lepas ialah tentang ad-dukhan ya, dalam keadaan kupasan yang ringkas, kajian yang ringkas, tapi moga-moga dia dapat dipahami oleh kita semua ya. Iaitu ad-dukhan itu adalah asap tebal, kabut yang tebal ataupun debu yang tebal yang menutupi bumi keseluruhannya, bukan sebahagian tapi keseluruhannya, selama 40 hari 40 malam. Itulah ad-dukhan yang kita ceritakan minggu yang lepas. Kali ini kita akan masuk ke tajuk tanda kiamat yang besar, 10 tanda kiamat yang besar yang kedua ya, yang mana para ulama telah menyusun urutannya. Ulama menyusun urutannya, iaitu yang pertama ad-dukhan, yang kedua Dajjal ya, keluarnya Dajjal yang kedua. Kerana seperti mana yang minggu lepas kita bincangkan, hadis Nabi Muhammad SAW tentang 10 tanda kiamat ini banyak. Hadis-hadis yang sahih yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dan juga Imam Bukhari dan imam-imam para periwayat hadis yang lain, tetapi dalam keadaan tidak tersusun urutannya. Hadis yang lain mengatakan bahawa Dajjal adalah tanda kiamat yang pertama. Hadis yang lain pula adalah ad-dukhan ya, tanda kiamat yang pertama. Dalam hadis yang lain mengatakan pula ialah terbitnya matahari daripada sebelah barat, dan begitulah urutan-urutan yang lain. Jadi ulama telah menyusun untuk memberi kepahaman berdasarkan tafsiran mereka bahawa di antara urutan tanda kiamat 10 yang besar itu, yang pertama adalah ad-dukhan dan yang kedua adalah keluarnya Dajjal ya. Adapun ada yang bertanya, kenapa Imam Mahdi ya, Al-Mahdi tidak disebutkan sebagai tanda yang besar? Tidak. Kenapa? Kerana Imam Mahdi adalah tidak termasuk senarai dalam 10 tanda kiamat yang besar ya, tetapi dia adalah tanda kiamat yang kecil, yang terakhir sekali, kata ulama ya. Jadi pada hari ini kita tidaklah membincangkan tentang Imam Mahdi, tapi kita akan bincangkan tentang Dajjal.
Dan kita sudah sedia maklum, dan semua orang mengetahui bahwa Dajjal ini adalah satu makhluk, ya, yang dikatakan makhluk yang bermata satu, kerana matanya sebenarnya dua, ya. Dajjal ini adalah manusia, sejenis manusia yang bermata dua, cuma mata kanannya buta dan mata kirinya tidak buta, tetapi biji matanya terbonjol keluar, ibarat biji anggur, ya. Kita akan baca hadis-hadis nanti berkaitan dengan Dajjal ini, insya-Allah. Setakat yang kita mampu, mudah-mudahan ia dapat memberi manfaat bersama untuk kita di dunia dan di akhirat. Kerana apa tuan-tuan kita kena belajar ini sebagai ilmu pada kita, kerana seperti mana yang kita sebutkan sebelum ini, kita sekarang umat Islam sekarang ini di dunia ini, dan dunia ini sekarang kita berada di akhir zaman, benar-benar berada di akhir zaman, ya. Kita terus bacakan hadis Nabi Muhammad SAW berkenaan dengan Dajjal ini. Kerana apa? Kerana di antara ujian ataupun fitnah yang terbesar sekali adalah fitnah Al-Masih Ad-Dajjal. Sejak Allah menciptakan bumi ini, dunia ini, tidak ada fitnah yang paling besar melainkan fitnah kedatangan Al-Masih Ad-Dajjal. Kerana apa tuan-tuan? Kerana Dajjal ini dia dapat memisungkan akidah kita, dapat merosakkan akidah kita. Bahaya bagi mereka yang tidak belajar ilmu akidah, ilmu usuluddin, ya, ilmu tauhid, ilmu aqaidul iman. Mereka akan mudah terpisung bila Dajjal datang besok. Hadis, ya, hadis Nabi Muhammad SAW yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, ya. Kita bacakan hadis itu. An Imran bin Hasin radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma baina khalqi Adam ila qiyamis sa'ah khalqun akbaru min ad-dajjal. Maksudnya daripada Imran bin Hasin radhiyallahu anhu, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tidak pernah wujud di sepanjang penciptaan Adam alaihissalam sehinggalah terjadinya kiamat makhluk yang lebih besar fitnahnya daripada Dajjal laknatullah. Hadis riwayat Imam Muslim. Artinya sejak Allah Ta'ala menciptakan Nabi Adam alaihissalam sampai hari kiamat nanti, tidak ada satu ujian yang lebih dahsyat daripada Dajjal laknatullah. Subhanallah, Masya Allah, na'udzubillahi min zalik. Minta jauhkan kita daripada fitnah yang paling besar ini, itu fitnah Dajjal. Sebab itu kesemua Nabi-Nabi alaihimussalatu wassalam mengingatkan kaumnya akan ujian Dajjal ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis, Ghairud Dajjal akhwafuni alaikum yakhruju wa ana fikum fa ana hajiju dunakum wa yakhruju wa lastu fikum famru'u hajiju nafsi wallahu khalifati ala kulli muslim. Maksudnya, ada perkara selain Dajjal yang lebih aku takuti menimpa kalian. Sekiranya Dajjal keluar di saat aku bersama kalian, maka aku akan berhujah mempertahankan kalian. Namun, jika dia keluar di saat aku tidak lagi bersama, maka setiap orang perlu berhujah mempertahankan diri sendiri. Allah sahajalah penggantiku terhadap setiap orang Islam. Hadis riwayat Imam Muslim. Subhanallah. Nabi sebut bahawa Dajjal itu akan keluar di akhir zaman, ya, maknanya di zaman kita ini. Kata Nabi, seandainya ia keluar dan aku masih berada di kalangan kamu, maka akulah yang akan berhujah dengannya, kata Nabi.
bagi mewakili setiap orang Islam. Tetapi kata Nabi lagi, kata Rasul kita Nabi Muhammad, jikalau ia keluar selepas kematianku kelak, maka kamu bertanggungjawab untuk melawannya, dan Allah Ta'ala sebagai pelindung kita. Subhanallah, dahsyatnya fitnah Dajjal laknatullah ini. Sebab fitnah Dajjal ini akan menggoncangkan keimanan seseorang. Oleh kerana itu, janganlah ada di kalangan umat Islam yang berkata, saya okey, kuat, saya tak apa, saya kuat. Jangan sekali-sekali ada yang berkata demikian. Jangan ada orang yang berkata demikian, kerana sangat sedikit orang yang dapat mempertahankan imannya ketika berhadapan dengan Dajjal. Oleh kerana itu, Rasulullah SAW telah bersabda, mengajarkan kita supaya berlindung dengan fitnah Dajjal ini, seperti yang diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW. Ya, kita diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW, yaitu ketika kita sembahyang dalam duduk dalam keadaan tahiyat akhir itu, sebelum kita memberi salam, ya, selepas kita membaca bacaan tahiyat akhir, sebelum kita memberi salam, bacalah doa yang diajar oleh Nabi Muhammad SAW ini. Apakah doanya, tuan-tuan? Doanya pendek dan ringkas. Kita harap semua kaum muslimin menghafal doa ini. Doa ini moga-moga kita terhindar daripada fitnah Dajjal. Apakah doanya? Doanya adalah, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam, wa min azabil qabr, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Saya ulang lagi. Doanya adalah, Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam, wa min azabil qabr, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min syarri fitnatil masihid dajjal. Maksudnya, ya Allah, aku berlindung dengan Engkau dari siksa api neraka Jahannam, dan dari siksa kubur, dan dari ujian kehidupan dan ujian setelah mati, dan juga aku berlindung dengan Engkau dari kejahatan fitnah Al-Masih Ad-Dajjal. Ini hadis sahih, tuan-tuan, hadis riwayat Imam Muslim. Bila kita membaca doa ini, kata Nabi dan kata ulama berdasarkan hadis ini, doa ini kita baca ketika duduk tahiyat akhir, selepas kita membaca tahiyat akhir, bacaan tahiyat akhir itu, dan sebelum memberi salam. Sebelum kita memberi salam, bacalah doa ini. InsyaAllah, mudah-mudahan dengan izin Allah kita selamat. Bukan setakat kita selamat daripada fitnah Dajjal, InsyaAllah dengan izin Allah kita selamat daripada fitnah kubur, dan fitnah neraka Jahannam, dan fitnah hidup, dan fitnah mati. Subhanallah, sangat baik mengamalkan doa ini. Jadi para penonton yang dikasih sekalian, doa yang diajarkan oleh Nabi Muhammad SAW ini juga membawa arti peringatan terhadap umatnya supaya mereka berhati-hati ketika andai kata besok bertemu dengan Dajjal, dan supaya mereka memahami besarnya ujian Dajjal itu, sehingga perlu semua umat Islam meminta perlindungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala pada setiap kali sembahyang. Kerana apa? Ya, kerana ketika Dajjal muncul, maka Dajjal itu akan diikuti. Ketika Dajjal muncul, maka Dajjal itu akan diikuti oleh sekalian ahli sihir, oleh iblis dan syaitan-syaitan, seluruh makhluk, ya, yang derhaka kepada Allah, seluruh orang munafik, dan juga pemain-pemain muzik, ya, dimaksudkan dalam hadis pemain-pemain muzik yang melalaikan akan ikut di belakang Dajjal. Ahli-ahli sihir, ya, ahli sihir, iblis dan syaitan-syaitan, orang-orang yang tidak beriman kepada Allah, orang munafik, dan juga orang yang imannya lemah, yang derhaka kepada Allah, mereka akan mengikuti di belakang Dajjal. Kerana Dajjal ini adalah makhluk yang Allah izinkan dia, ya, yang Allah izinkan dia di antara makhluk yang Allah
izinkan untuk membuat sesuatu yang di luar kemampuan manusia biasa. Inilah Dajjal. Subhanallah. Adakah Dajjal ini sudah wujud? Sebelum ini saya ada ceritakan dalam tazkirah online saya sebelum ini, yaitu tentang kisah, ya, tentang kisah Tamim Ad-Dari. Siapakah Tamim Ad-Dari ini? Tamim Ad-Dari ini sebelum itu adalah bukan orang Islam, ya. Dia bukan orang Islam dan dia telah membawa 30 orang, ya, di kalangan sahabat-sahabatnya yang bukan Islam, ya, menaiki kapal. Dan pendek cerita, kapal mereka ini telah ditimpa angin dan ribut yang kuat hingga kapal itu terdampar di satu pulau, ya, yang mana pulau itu didiami oleh dua makhluk yang ada diceritakan dalam hadis itu. Yang pertama Al-Jassasah. Al-Jassasah ini arti pengintip, dan kedua Dajjal. Dan hadis itu panjang, ya. Tuan-tuan boleh rujuk di tazkirah saya sebelum ini tentang pertemuan Tamim Ad-Dari dengan Dajjal dan Al-Jassasah. Saya tidak menceritakan tentang hal itu pada kali ini. Kita ceritakan lagi tentang ciri-ciri Dajjal itu, ya. Kita baca lagi hadis tentang siapakah Dajjal itu. Sekarang kita nak tahu bagaimanakah ciri-ciri atau sifat-sifat badan Dajjal itu, ya. Apakah ciri-ciri perwatakan ataupun perawakan Dajjal itu yang disebutkan dalam hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antaranya adalah, ya, antaranya sebanyak banyak hadis, antaranya yang dapat kita huraikan, dapat kita sebutkan di sini adalah dia adalah seorang yang kelihatannya masih muda, ya, berbadan besar, agak kemirah-mirahan, rambutnya keriting. Dia rambut tapi keriting dan tebal. Kelihatan dari belakang seolah-olah dahan kayu yang rimbun. Rambut keritingnya itu kalau dari belakang dilihat seperti seperti dahan, ya, seperti dahan kayu yang rimbun. Pernah tak tuan-tuan para penonton nampak orang berambut panjang tapi rambutnya itu keras seperti dahan kayu rimbun? Ya, mungkin ada barangkali, ya, tapi di mana, kan, tak tahulah, ya, mungkin ada. Kemudian ada tanda yang paling jelas. Saya ringkaskan. Tandanya yang paling jelas ada dua. Yang paling jelas sekali dalam semua tanda-tanda Dajjal ini, ada dua tanda Dajjal yang paling jelas yang kita perlu tahu. Ada dua. Apa dia? Yang pertama, buta matanya yang kanan. Seperti yang saya sebut tadi, buta mata yang kanan dan kelihatan seperti buah kismis yang kecut. Mata yang kanan ini seperti buah kismis yang kecut, manakala mata kirinya pula tertonjol keluar, kehijau-hijauan tapi berkelip-kelip laksana bintang. Terkeluar. Jadi kedua-dua matanya adalah cacat. Jadi maknanya Dajjal ini matanya adalah cacat. Kedua-dua matanya cacat. Mata kanannya tidak dapat melihat, buta. Kelihatan seperti buah kismis. Pernah tak tuan-tuan nampak kismis, ya? Kismis terkecut. Tadi tak ada makna lah, buta. Manakala mata kiri pula tertonjol keluar, kehijau-hijauan, berkelip-kelip laksana bintang. Jadi kedua-dua mata Dajjal ini adalah cacat. Jadi Dajjal ini apa? Binatang ke apa? Tidak. Dajjal adalah makhluk manusia. Makhluk manusia, ya. Yang kedua, tadi yang pertama, ya. Yang kedua, tuan-tuan kena ingat ni, kena tahu. Yang kedua, tandanya kedua untuk kita senang mengenali Dajjal ini adalah tertulis di dahinya tulisan Jawi Kaf Fa Ra. Kaf Fa Ra artinya apa tu? Kafir. Tulisan ini dapat dibaca oleh setiap orang Islam, baik yang boleh membaca ataupun tidak. Ikut hadis riwayat Imam At-Tabrani, kedua-dua tanda ini baru ada dalam diri Dajjal itu setelah ia mengaku sebagai Tuhan. Adapun sebelum itu, maka kedua-dua tanda yang terakhir ini belum ada pada dirinya. Ini tentang Dajjal. Ciri-ciri Dajjal. Jadi para penonton sekalian, ada ulama mutakhirin
Mutaakhirin maknanya ulama yang terkini lah, yang di zaman kita ini menguraikan begini tentang mata Dajjal ini. Ya, huraiannya. Tapi huraian ini bukanlah hadis ya, ini huraian saja ulama mutaakhirin. Dia berkata, Dajjal ini adalah manusia, betul seperti mana yang disebutkan dalam hadis-hadis sebelum ini. Mata kanannya buta tu kerana, maknanya dihuraikannya itu kerana mata kanannya buta kerana Dajjal ini tidak pernah nampak kebaikan, tidak pernah nampak arti kebaikan itu, ya. Sedangkan mata kirinya tidak buta, celik, boleh nampak, dia cuma nampak kejahatan saja. Perkataan baik tidak ada dalam diri Dajjal. Ini tafsirannya, ya, tafsirannya. Tetapi kalau berdasarkan hadis Nabi, memang di sebelum hadis mata kanan Dajjal buta, dan sesungguhnya Allah itu tidak buta, ya. Dan Allah tu harus diingat bukanlah seperti bermata kita ini, bukan. Allah tu nampak, ya, melihat. Allah tu melihat dan nampak, tapi tidak bermata seperti makhluk ya ciptaannya. Jawapannya laisa kamitslihi syai'un. Sesungguhnya Allah tidak menyerupai sesuatu, ya. Allah tidak menyerupai sesuatu. Mukhalafatu lil hawadis. Allah tidak serupa dengan sesuatu yang baru. Ambil dua ini. Laisa kamitslihi syai'un. Allah tidak serupa dengan sesuatu. Mukhalafatu lil hawadis. Allah tidak menyerupai benda yang baru. Jadi Allah tidak menyerupai makhluk ciptaannya. Bagaimana jawapannya? Jawapan yang tepat wallahu alam, hanya Allah mengetahui. Jadi orang yang tidak beriman ketika Dajjal muncul, tidak belajar ilmu tauhid, tidak belajar ilmu usuluddin, tidak belajar ilmu sifat 20, ya, wujud, qidam, baqa, mukhalafatul hawadis, wahdaniyah, qudrat, iradat, dan seterusnya, itu tidak belajar. Tidak belajar jirim, jisim, ya, jauhar, arat, itu tentang ilmu tauhid ini. Ilmu tauhid di kalangan ahli sunnah wal jamaah, ya, yang dihuraikan oleh Imam Abu Hasan al-Ash'ari dan Imam Abu Mansur al-Mutaridi. Jika ia tidak belajar bersungguh-sungguh, tuan-tuan, jika kita tidak belajar bersungguh, tuan-tuan, maka kita dibimbangkan, ya, dibimbang, ditakuti. Bila Dajjal muncul, kita mudah terpadaya, mudah kita terpedaya dan terikut dengan Dajjal. Kenapa, tuan-tuan? Kerana Dajjal itu Allah beri dia kekuatan, Allah beri dia seperti kesaktian, ilmu istidraj, ya. Tahu apa itu istidraj? Iaitu Allah bagi dia untuk memudahkan besok Allah campakkan Dajjal ini ke dalam api neraka, yang mana Dajjal akan mengarahkan langit dan awan hujan, maka hujanlah di tempat itu. Dajjal boleh arahkan tumbuh-tumbuhan tumbuh, maka tumbuhlah di kawasan itu. Subhanallah, ya, kelebihan Dajjal ini. Maka ketika dia muncul, kata ulama, ya, berdasarkan hadis Nabi, ketika itu adalah berlaku 3 tahun kemarau yang panjang. Berlaku kemarau yang panjang di seluruh dunia selama 3 tahun. Ketika itulah Dajjal muncul. Sebab itu kata Nabi, jika Dajjal telah muncul, maka tahanlah anak dan isteri kamu, ikatlah mereka, ikatlah anak dan isteri kamu supaya mereka tidak terikut Dajjal. Kerana siapa yang terjumpa Dajjal, sekalipun dia para ulama, maka dia akan terpesong dengan Dajjal. Dia akan tergoda dengan hasutan Dajjal. Dia akan terpadaya dengan segala sihir yang digunakan oleh Dajjal. Kerana dikatakan dalam hadis yang lain, di tangan kanan Dajjal itu adalah syurga. Dia membawa syurga di tangan kanannya, dan dia membawa neraka di tangan kirinya. Dia membawa air di tangan kanannya, dan dia membawa api di tangan kirinya, kata sebahagian ulama, ya. Bahkan dia diiringi oleh para setan, iblis, ahli-ahli sihir, pemain-pemain muzik, orang kafir, orang munafik, dan orang derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Awas, tuan-tuan. Orang yang telah, kata ulama, orang yang telah mengikuti dan percaya bahawa Dajjal itu adalah Tuhannya, maka dia tidak akan dapat kembali menjadi Islam selama-lamanya. Dia akan jadi murtad selama-lamanya. Kerana bila Dajjal besok muncul, dia akan mengaku dirinya sebagai Tuhan. Kerana dia ada kesaktian, ya, dia boleh turunkan hujan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah fitnah
yang paling besar sejak Allah Subhanahu wa taala menciptakan alam ini, dunia ini. Subhanallah. Para ulama telah bersepakat mengatakan bahawa Dajjal akan muncul dari arah timur. Ada yang mengatakan dari Khurasan dan ada yang mengatakan dari Asfahan. Asfahan di mana tuan-tuan? Iran, ya. Dan ada pula riwayat yang mengatakan dari satu tempat antara Iraq dan Syria. Walau bagaimanapun pendapat-pendapat ini ataupun riwayat-riwayat ini tidaklah bertentangan, kerana boleh jadi pada mulanya ia keluar di Khurasan, kemudian lalu mendapat sokongan daripada Yahudi di Asbahan yang berjumlah 70.000 orang itu. Kemudian cabarannya terhadap kaum muslimin, cabaran pertama Dajjal terhadap kaum muslimin bermula ketika ia berada di antara Iraq dan Syria. Ada juga riwayat yang mengatakan bahawa Dajjal ini pada masa mula muncul di masyarakat kelihatannya seperti seorang yang kuat beriman pada Allah Ta'ala. Ada riwayat mengatakan begitu. Lalu ia mempunyai banyak pengikut dan pendukung. Setelah ia merasa kuat dan peminatnya bertambah banyak, pengikutnya bertambah banyak, ia mula mengaku sebagai seorang nabi. Maka ketika itu ia akan ditinggalkan oleh orang-orang yang mempunyai kesedaran dan kepahaman terhadap agama. Kemudian setelah berlalu beberapa waktu, ia mengaku pula sebagai Tuhan. Na'udzubillah min zalik. Maka pada ketika itulah matanya akan buta sebelah dan akan tertulis di antara dua matanya perkataan kafir. Setelah kejadian ini baru ia mula membuat kerosakan dan kekufuran yang tiada pernah dibuat seumpamanya sejak diciptakan dunia ini. Subhanallah. Berapa lamakah Dajjal ini tinggal dan muncul di atas muka bumi ini? Berapa lama? Dajjal ini, kata ulama, berdasarkan hadis Nabi, hidup setelah ia memulakan tantangannya kepada umat Islam selama 40 hari saja. Ini kata ulama berdasarkan hadis. Selama 40 hari saja Dajjal muncul di atas muka bumi ini dan menentang kaum muslimin. Namun, ingat ya, namun begitu, hari pertamanya adalah sama dengan setahun. Nampak? Tadi 40 hari. Tapi dirasakan oleh umat Islam ketika itu, hari pertama turunnya Dajjal, datang Dajjal, hari pertamanya adalah seperti sama dengan setahun. Dan hari kedua sama dengan sebulan. Dan hari ketiga sama dengan 1 minggu. Dan hari-hari yang baki lagi sama seperti hari-hari biasa. Subhanallah. Jadi kalau kita kira hari itu keseluruhannya, masa Dajjal membuat fitnah dan kerosakan itu ialah 14 bulan dan 14 hari. 14 bulan berapa lama tuan-tuan? 14 bulan 1 tahun sama dengan 12 bulan. Bermakna 14 bulan 1 tahun 2 bulan 14 hari. Sebab ini disebutkan dalam sebuah hadis Imam Muslim, ya. Hadis sahih daripada riwayat Imam Muslim. Ya, kita sebut hadis itu. Qulna ya Rasulullah wa ma labsuhu fil ard? Qala 40 yawma, yawmun kasanah wa yawmun kasyahr wa yawmun kajum'ah وسائر أيامه كأيامكم. قلنا يا رسول الله فذلك اليوم الذي كسنه أتكفينا فيه صلاة يوم؟ قال لا أقدر له قدرا. رواه المسلم. Artinya hadis ini ialah, kami bertanya, wahai Rasulullah, berapa lamakah ia akan tinggal di muka bumi ini? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menjawab, ia akan tinggal selama 40 hari. Hari yang pertama seperti setahun, dan hari berikutnya seperti sebulan, dan hari yang ketiga seperti seminggu. Kemudian hari-hari yang masih tinggal lagi, yaitu 37 hari adalah sama seperti hari-hari yang kamu biasa lakukan. Ini hadis sahih. Inilah ya masa diturunkan ataupun kedatangan Dajjal di muka bumi ini. Dia membawa kerosakan
Ini membawa kerosakan dan merosakkan akidah umat Islam keseluruhannya selama 1 tahun 2 bulan 14 hari. Lamakah tidak tuan-tuan setahun itu? Lama tuan-tuan. Subhanallah, ya. Sambungan makna hadis itu tadi, lalu kami bertanya lagi, wahai Rasulullah, di hari yang panjang seperti setahun itu, apakah cukup bagi kami hanya sembahyang sehari saja? Nabi SAW menjawab, tidak cukup. Kamu mesti menghitung hari itu dan menentukan kadar yang bersesuaian bagi setiap sembahyang. Hadis riwayat Imam Muslim. Sengsaranya umat Islam ketika datangnya Dajjal, ya. Namun begitu, umat Islam ketika datangnya Dajjal ini, kata para ulama, telah dipimpin oleh seorang pemimpin yang bernama Imam Mahdi, yang namanya sama dengan nama Nabi Muhammad, dan nama ayahnya sama dengan nama Nabi Muhammad, dan ibunya, nama ayahnya sama dengan nama ayah Nabi Muhammad, dan nama ibunya sama dengan nama ibu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, Muhammad bin Abdullah, dan nama ibunya Aminah. Maka dia ini keturunan siapa? Keturunan junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dialah yang memimpin umat Islam ketika itu. Namun Imam Mahdi ini ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala tidak dapat menentang Dajjal, cuma dapat mempertahankan sahaja akidah umat Islam ketika itu. Kerana yang membunuh Dajjal nanti adalah siapa? Adalah turunnya Nabi Allah Isa ibnu Maryam. Ya, dialah yang dapat membunuh Dajjal di akhir zaman nanti ketika Dajjal telah dilahirkan. Memang kita sekarang berada di akhir zaman, tetapi bila kemunculnya Dajjal ini, wallahu alam, dan bila kemunculnya Nabi Isa alaihissalam ini, wallahu alam, kita cuma dapat melihat dan meniti di atas tanda-tanda berdasarkan hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tetapi kita tidak dapat menentukan bila, ya. Kita tidak dapat menentukan bilakah terjadinya peristiwa kedatangan Dajjal ini, dan bila terjadinya peristiwa kedatangan Nabi Isa alaihissalam ini. Hanya Allah yang mengetahui. Cuma kita dapat meniti, kita dapat tahu melalui tanda-tanda daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya tuan-tuan, untuk selanjutnya kita nantikan, ya, tazkirah di masa yang lain, insya-Allah di ketika yang lain, jika diizinkan Allah dan jika umur terpanjang, kita cuba huraikan tentang Isa ibnu Maryam, ya, kedatangan Nabi Isa alaihissalam untuk menyelamatkan akidah umat Islam dan untuk membunuh Dajjal Al-Masih laknatullah ini, ya. Sekian dahulu tazkirah ini. Yang benar itu datang daripada Allah Subhanahu wa taala, dan yang salah dan silap itu tentulah datang daripada kelemahan hawa nafsu saya sendiri. Ampun maaf. Aqulu qali hadza wa astaghfirullahi wa lakum lisairil muslimin fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.